panggilku coraku. Pada hari Minggu ku turut ayah ke kota. Kiki, ini topinya. Iya tapi Iki. Makasih ya Em. Iya, sama-sama. Karena BM udah gak nakalin Iki lagi, Iki jajanin di warung Po Icut, mau gak? Asik. Iya. Pak Icut. Iki mau beli lidi pedas 3 giga 4.000 bagi 2. Ampun, sebuah jajan 4.000 masih pengen dibagi 2. Tunggu. Nih, BM nih. Jajan 4.000 kagak ngaruh masak. Makasih Pak Icut. Bener-bener lu ya, BM. Makan dulu ya Daki. Wih lahap banget. Emang enak ya rumput ya? Ih nggak enak. Kidodo makan rumput. Iki kok makan rumput? Emang Iki hewan? Ini jajannya sama malah jajannya jangan dong. Aduh. Kidodo. Kita buka lagi warung Xiaomi, oke? Sekarang kita udah bikin topping belecetan banget kalau pada habis make. Aduh. Icut, beli lidi rasa keju 15.000 bagi 3 ya Pak Icut. Bentar ya. Nih, malah. Nih, Iki. Ini BM nih. Makasih ya Pak Icut. Makasih Pak Icut. Iya, sama-sama. Balonku ada 5. Hijau kuning kelabu. Meletus balon. BM mau nyanyi dong. Ambil baik. Ntar dulu. BM mau sekali. Tidak ambil baik. Meletus balon hijau. Dor. Mau jajan aja warung Pak Icut. Nih, BM juga mau tuh. Di sini. Pak Icut. Malah beli di sosis bakar Pak Icut 7.000. Lalu dewekan doang, man. Si BM sama si Ike. Biasa lah, lagi ribut. Ribut mulu nggak lari. Makasih Pak Icut. Pak Icut, makasih ya. Cepet amat lu makannya. Yaudah. Akhirnya Ki bakar-bakaran bete tuh tahun baru Ki nggak bakar-bakaran Ki bakaran mama telur deh sekarang. Iki. Bagi dong. Aduh, ya udah baik. Oh iya. Bentar ke sana dulu Aduh, ya. anterin Niki dulu. Tungguin Niki bener dah. Lah, ini mah mainan. Dan juga pasti bakal mainan nih yo. Oh ya. Awas ya lu berdua. Wah, ini mah telur beneran. Nyarap. Buset. Kok Icut? Kita beli lidi rasa keju bagi 2 ya Pak Icut. Iya. Ini mah Pak Icut. Niki. Masuk Pak Icut. Makasih Pak Icut. Ya, sama-sama. Mau kabur. Mau jajan ke warung Pak Icut ah. Aduh. Ya jatuh di seruduk bantai nih. BM nakal. Mau kabur. Ki mau jajan warung Pak Icut. You have with me. Pasti ini perkara si BM ya? Iya Pak Icut. Iki beli lidi sosis bakar 10.000 sama es yang itu ya. Nih, diseduhin esnya dulu ya. Niki.
Makasih Pak Icut. Ya, sama-sama.